priča golub i pčela. Dođe pčela na potok da se napije vode. Stane na jedan kamen i počne da pije. Odmakne se s kamena, padne u vodu i počne se daviti. To opazi golub s strane. Otkine kljunom jedan list sa drveta i baci ga pčeli u vodu. Pčela se popne na list i kad joj se krila osušiše, ona odlete. Drugog dana dođe lovac u šumu, opazi goluba na grani. Nanišani puškom na njega, spazi to pčela, pa sleti lovcu na ruku, bojeći se da ga pčela ne ujede. Lovac mahne rukom i golub odlete.